Мышқәак раԥхьа амшын ацәқәырԥа ссақәа реихныҩлара уацклаԥшуа аҟәараҿы уантәоу иубарҭахон хараӡа амра ахьышәахәақәа аӡы рыҽӡаакыланы ишеихәмаруа. Аха иахьатәи аамҭазы иҟоу амшцәгьақәа ирыбзоураны амшын агәамсам ҭажьуп, иҟьашьуп, аҽыкәабара азин ыҟам. Если вот просто стать и посмотреть на берегу, то видно, что вся прибрежная полоса воды, где-то, ну, метров 20-25 воды, откровенно грязная. Сам человек, когда посмотрит, мне интересно, возникнет желание искупаться? Естественно, после того, что произошло, особенно в Гагре, у нас в Сухуме, конечно, в меньших объемах, но тем не менее большое количество ливневой воды поступило в бухту в Сухумскую. И купаться в ближайшие дня три не рекомендовано. Что касается Гагры, главный санитарный врач Гагры еще в воскресенье сообщила о том, что 3 дня желательно воздержаться от купания в море. После этого и Гагрской СЭС, и нами в Сухуме будет проведен анализ морской воды на соответствие нормативным значениям, и после этого уже, если что-то будет обнаружено из неблагоприятных факторов, то будет сообщено дополнительно. Иҟаз амшцәгьа иаанагаз агәам рацәоуп, аԥхасҭа роуеит аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи. Аӡы иагазгьы маҷым, ааха роуеит ашьышьмаҭрақәа. Аӡы амч ӷәӷәара иахҟьаны зегьы амшын иалалеит. Араҟа иҳәатәуп аҩны иааиуа аӡы арҭ амшқәа рзы ажәра шыҟамло. Избан акәзар, аӡымҩангагақәа ихәашьуа аӡы рҭалеит. Аҟәа ашьыжь аӡырыжәтә аҭҵааразы алабораториахь иргеит. Ахәашаҽны алҵшәақәа еилкаахоит. Особенно в летний период мы всегда рекомендуем лучше воду прокипятить. Вот кипяченая вода — это гарантия стопроцентная того, что от воды вы не заболеете, не заразитесь ничем, никакой кишечной инфекцией. Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба ажәалагала ҟаиҵеит аамҭала амшын аҿы аҽыкәабара аанкылазарц. Уи хықәкыс иамоуп ареспублика ауааԥсыреи асасцәеи ршәарҭадара ахьчара. Иазгәеиҭеит, ауааԥсыра ргәы рыҽшанырҵогьы џьоукы аҽыкәабара ҳәа аҟәарахьы ишнеиуа. Ас еиԥш ахымҩаԥгашьа дара рыԥсҭазаара ашәарҭа иҭанаргылоит. Аԥсны иахьаҵанакуа аҟәарақәа зегьы уажәы ихиоуп ҳәа зысҳәар, уи мцхоит. Убри азыҳәан ҳара уажәы Аҟәа иахьаҵанакуа ҳара ҳамчқәа азхоит ауаа рахьҽыркәабо, раҳәара ара аҽыкәабара шыҟамло, амшын шыцәқәырԥо. Аха егьырҭ ақалақьқәа рҟын иазыхиам аҟәарақәа, уа иҟаӡам аԥсеиқәырхаҩцәа, убри азыҳәан ауаа амшын иҭалоит ирзымдырӡакәа, убри азыҳәан иҟалар ҟалоит аӡәы амшын дагар. Ҳҭыхрақәа нымҩаԥаагоз Диоскури аԥшаҳәаҿы амшын агәаны иаҳбеит аԥсабара цәырҵра, аԥшатлакәқәа ҩба. Уи аамҭазы амшын иҭаз ыҟамызт, аха аҟәараҿы зыԥсы зшьоз маҷҩымызт. Аӡәгьы ԥырхага имоуит, аԥшатлакәгьы 7-8 минуҭ ауп амшын иахьхыз. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа ауаа ирылабжьоит, рхы шымҩаԥыргаша атәы рзеиҭарҳәоит, амшын аҿы еиԥш анҭыҵгьы. Аԥсабара цәырҵра ауаҩы дыззымаиааиуа акоуп, аха ус шакәугьы, дарбанзаалак идыруазароуп ас амш цәгьа аныҟало, аҩнқәа аӡы анрыҩнало, раԥхьа инаргыланы афымца лашара шырцәатәу, аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи шоужьтәу, избанзар, арҭ амшқәа рзы имаҷым иҿаҳәаны иаанрыжьыз аԥстәқәа аӡы иахәаҽыз, аха зегь раԥхьа игылоу ахыхьчароуп. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.